Yang muda nih, Mak. Mana? Nih. Yang tua mah bakal si Ali ge. Lah, ilok abang lu dimpanin daun yang tua. Yakin ge, Eh, dah. Biar dia mati. Lah, jangan, abang lu kagak ada lagi tuh, susah bikinnya, Neng. Atuh, Mak, punya abang kayak gitu jual apa ge, Mak? Ya, Neng, abang lu dijual paling laku ge 1.500 orang laku. Lumayan, Mak, bakal beli kopi dapet. Udah ya, Mak, aku pergi dulu. Ya udah, Neng, jangan jauh-jauh ya, nanti ada culik. Ngapain tuh bini gua? Baru dia meruntus itu pun ninjo udah dipetikin. Wah, Kodok loncat. Ya Allah, abang. Loncat. Lu ngapain sih malu? Metikin daun ninjo. Segala daun ninjo gua lagi rawat dipetikin biar banyak buahnya, maksud gua. Buat nyariin si Ali. Oh, no, Mbak, si Ali pengen makan sayur asem bae. Ini saya lagi metikin daun meninjo. Si Ali mah jangan pakai sayur daun ninjo. Lumut sayurin. Yo muka potongan tika gua. Gua udah enak yang lihat si Ali. Ngapa ngeliat anak gua mana si Manda cakep. Lihat si Ali mukanya ya ilah udah kayak pantat entok. Kalau jalan ngegang udah enak be. Orang malu nih. Kalau papa, kalau gua kepengenan harus turutin, jadi begitu punya anak. Biar begitu ge, Bang, anak kita atau mau punya barang budeg. Iya, barang gua budeg. Kapan lo kalau gua setrum kerepesan lo sama diem. Lah, emangnya kecoa keserepetan. Ya, tuh akibatnya begitu punya anak, gua pengen punya anak laki. Bodoh ah. Jadi dia bego. Puyeng ah, udah ah, balik ah. Mau nyayur. Besok lo gua setrum lebih parah lagi gua kejar sama gua. Nggak penuh-penuh. Babak dah. Ali, ngapain sih lu? Lili sayangku, cintaku. Cinta-cinta, tua-tua ge lu masih main kobokan bae lu, Li. Lilis, ngentit sama aku. Eh, lu bocah, ngomongnya yang tantit bae lu. Kapan hidupnya lu, Li? Main kobokan bae lu. Kok pacaran bae sama si Ali? Nah, siapa yang pacaran, Manda? Lah, jual ge. Nah, ilok laku ini dijual, pokoknya kagak demen. Laku. Siapa yang mau sama si Ali ya? Kalau laku mah dijual. Ah, Lilis kok begitu? Eh, dah lu begini begitu nih, makan air nih sama lu nih. Lilis, Lilis gila.